Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya zedún báiyainde discussion gorór, hókkor uore discussion gorór dóile Allah tabaraka wa taala onorar discussion kobul gorílouk. Behókkor zodi gorór dóile Allah onorare Allah hálak gorouk. Keiba mozlum koumor group, zedún Rohingyar nam loiyóre group kúille beggún mozlum koum. Te héçe zodi dalal goríyore dalali hotá hoó dóile Allah taala tarare hálak gorouk. Te añára kissú Bangladecor hókumotor babote discussion gorí de dahá zar. Mor báiyain, alhamdulillah, añára beci beci cúkuriya gorí, Allattú magi. Pakistan, Bangladec, duniyai ek ói giyé goi. Allaye hedayet diye tarare, beggún ek ói giyé goi, alhamdulillah, duni dec ek ói giyé goi. Tóile hókumot de thík ói giyé goi. Añárattú yó thík ówa forer ehón. Pablik ókkol ziín asé, iínoré thík gorá forer. Iín zodi hosra táke dóile, nafak táke dóile, iínoré zara forer. Onora Bangladecor mazé hókumot, yiántun yai hókumot accíl, Doktor Yunus sáb accíl, alhamdulillah, íbaye elekcon goijjé, goríyore beci susto bábe bút diye maincé. Toi Tarek Ziya, alhamdulillah, hókumotor mazé aibó, intezar goró. Toi Allaye híbaré de asé buzíyore, Islamor torika loiyore decóre saraibólla, híballa beggúne dua goró. Toi añárattú thanathanti gorá no forer. Zibáye hókumot goríbo, híballa báfa forer de. Allaye híbar demakor mazé sóiyi gán Islami torika loiyore deccán saraibólla, Allaye toufik douk. Héen hoi beggúne dua gorí, añárattú thanathanti gorá no forer. Ze faibo fouk goi. Toi ehón dec honó iín Islami dec nam asé de, Pakistan, Bangladec Islami dec nam asé de, Musolmanor torika loiyore soler de nái. Te hétolla tarár izzot nái duniyar mazé. Takot beci óiye ri, mogor izzot kiyá nái? Islami torika loi tákito izzot boittó. Onora duniyar mazé asó. Te hétolla onora Islami sistem loiyore, torika loiyore decóre saraibólla kucíc goró. Sobse foila ricwot, gúc hána, iín bon gorí do. Dusra lombor mazé maiyafuaindor forda. Uba fodán montirir de asé ziyar fua, íba lenda táibo. Toi maincóre de asé fordar hotá hoibo, híyan óibo né? Age tuáñttu forda loiyore dahá foribó koumore. Te hétolla Islami torika loi zodi onora salot dóile honó fitna no óibo. Islami torika loi zodi no gorot dóile, no salot dóile, onorar dec gorok ói zaiboi. Ke beci beci manúic, 22 kuthi manúic, hínor zimmadari gorón, cóñço hotá no. Zaré Allaye kobul goijjé, híte gorí faribó. Tóile híbattún zibá raza boinné, híbattún Allar hókum mutafek sola foribó. Duniyai zodi sódde óile, tuñí dhéngco ói zaiba goi. Baiththá thaimor mazé dhéngco ói zaiba goi. Hétolla Islam hoó de íbar mazé fitna nái. Aijja duniyair mazé kafer mucrik ókkole musolmanore kiyólla hínsa gorer? Musolmanor honó cizor mazé hítara mokbul no gore. Kiyólla? Besakina, foicá loiyóre besakina ói zagói. Din Islam besakina nái. Hétolla Allaye Kuranor mazé hoiye, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Añár ayat mani añár din. Añár dinoré baiththá cúñço aiththá thiañ loiyóre besa kina gorí no fare. Tuáñra besa kina no goijjó. Añár dinor uore kaim táko. Yián aññí salaidde, aññí banaiyí de dec. Duniyai banaiyí de aññí. Duniyai báñggón de aññí. Tuñí zodi nizor dinor uore kaim tákiyóre nizor hókumot uore salot óile, íbattú kúcbot aibó, izzot óibo. Tuñí din báñgiyóre zodi tuñí duniyai salaitó sódde óile, tuñí bezzot óiba, zendilla Hasina bidecóttu neeri zai foijjé. Etolla dinor uore salaibólla guckur, ricútkur, zin asé, híinoré toba gorí félo, hótom gorí félo. Kiyólla? Hádisor mazé asé de, "Ar-rashi wal murtashi kilahuma finnar." Ricúot doinna, loinna, duní jahannami. Tuñí jahannami olaré zodi tuñí rasta dódde óile, Allaye ziyán bordac no goré, híyan zodi tuñí torika banai diyó de óile, tuñí keéngorí giya gorí oin dóra diyóre tuñí de asé báfor sinta gorón fán no óibo. Hétolla guckur muckur asé de baijjaiyóre uzu gorí félo. Hókumotor tare sohorottú nelai di félo. Maiyafuain hókumotor mazé aibólla ar muntun iba sistem no banaiba. Maiyafuain de zine sori gorér híin Islami forda loiyóre sori gora foribo. Hókumotor sori gora foribo. Ar cári mari zin asé ín Islami sistem. Hindu coro, Hindur torika aijja félai di no faro onora. Islami torika loi forda loibolla torbiya ókkol do. Duniyair mazé burhá findé de yar dizainor uore agiyé goi. Burhá tight fit, híin burhá no. Ziín asóli Saudi ókkol asé, híine burhá findé de, burhá híin. Ar Iranor mazé ziín niki burhá asé, burhá híin findíballa, findáiballa cesta goró. Diyan cíz zodi gorí faro de óile, onorar decóttu ful furibo. Koume saádde híyan, din saádde, koume duniyai no saár. Guckur, muckur hodún de asé ze zimmadar banaiyóre zodi tuñí goródde óile, dec dóngco ói zaibo, dec gorók ói zaibo. Yíanor uore kéyal goríba. Derasa goró. Iínoré báfa sinta goró. Hotá iín hoór kiyá? Kiyólla hoódde, yíanot keda goi báfito sailé buzít faribá. Añáráre Ruáingga ókkole Bormís foriyóre onora ki gorí faijjó sai, hoó sai? Ki faida goijjó? Tabbe boinno, Ruáingga koumoré zulum goijjó, fukara boinno, 10 kelas foriyóre, ar ki goríba, ar ki goijjó, faida ki goijjó sai, dahá do sai. Añí onoráre yián hoitó saidde. Kiyólla tuáñttu bozate húd bana foribó de. Tuñí no boni no faribá. Tuñí añí bála hoileyó no óibo, uite añí gom héng hoileyó no óibo. Zibá Allah wala asé, híbar hotá hoó no forer. Zibá Allah loiyóre, Allaré siner, híbar hotá hoó no forer. Ar honó ekkán zodi hókumotor sori no fodde óile, tuñí hé decótta no ódde óile, te añára tarár fonná kiyólla loiyóre, tarár gulam goittám, tarár tabbe bointam. Tuñí tabbe no boni faribá? Keéngori faribá sai hoó sai? Tuáñre soriyo no didde óile, kessú no didde óile, tuáñre holizar mazé íba mari diyé né, girá mari diyé né, thaniyóre zaiyóre, "Ó Abdullah, ikká aisá, Bormar hókumote." "Ó ma, more keén hókumote dhahaiyé?" Tui baade asé, tui de asé, yiánor de asé ki, tore dhon banai dilam. Tui de asé enne enne goris. Honókiye no gorí faribó né? Iman fúda besi félar de eçé. Tui yíayo ze, zedún fukara boinné, añár nozoror mazé uggúa bála manúic de dahá no za, beggún zulum goijjé de koumoré. Ítara zimmadar banaiyé de zulum goríbolla. Fukara ókkolore, rabot ókkolore de foicá diya foitto hókumotottún. Foicá no der kiyólla, tuñí zulum gorí lo hókumottún. Héen hoiyé de. Kiyólla tuñí de héçe de itta no. Tuáñr nationality loi felaiyé, koumiyot loi felaiyé, beggún loi felaiyé. Tuáñre mari felaileyó, haçi felaileyó, honó ekkán ki asé né? Hétolla right no faiti, hók no faiti, añára honikka no loriyum. Bormis fonná zainleyó añára Bormis hotá no hoiyum. Bormis hotá zainleyó añára Bormis hotá no hoiyum. Añárare Bangali buli hoi, añárare zulum goijjé. Añárare Indonesiar mazé mane likké, Rohingya koum no leké, koum no bana. Tóile tuñí Bangali buli hoi ICC court or mazé asé, tará añára Rohingya koum, Rohingya koum hoó de añárar decót nái héen hoiyóre awaz diyé de no dekó. Toi tuáñr koumiyot ottú, nationality ottú keéngorí loi faijjé? E tuáñrar elomdar ókkolor duara loi faijjé de. Añí unore no hoóir hóraf, zitará hókkor uore, dinor uore kaim tákiyóre ham gorér, ítarar honó hóraf no hoóir, ítarar gar uore no foribó. Yá hodún elóm foradde manúic ín zodi right sára, hók sára zodi decór bútore zaibolla zodi sistem banadde óile, fuain zedún forar beggún tabbe banadde no. Tuáñr right no faile, hók no faile, hítarar elóm foriyóre honó faida nái. Hítarar hotá hoiyóre honó faida nái. Etolla tuáñra seton ó, úciyar ó, ar buzó gom gorí, gulami uzu héyal no goijjó, gulamir torika félai diyó, azadir uzu aiyó, héen goijjó. Etolla ín gom gorí báfa foribó báiyain. Ín gom gorí báfa foribó. Kimoti bono, imandar bono, mumen bono, muttaki bono. Beggúne dibo hotá. Beggún aibó dilor bútore, kolobor bútore. Nize boniyum, koumore buzái fariyum. Etolla tabbe goríbolla hók no fai, right no fai, zodi tuñí fonná forodde óile, tuñí tabbe gorí bade bade ere dolil. Tuñí honódin kessú gorí faribá né? Tuáñre zodi hókumote sóriyo no didde óile, eé? Tuáñre kessú no didde óile, tuñí taré bana tabbe gorí goríbolla tuñí sai no táiba? Añárar modorasar mazé uggúa moloi sáb asé, Bormís zaintu. Te híbare, cúcaiye de asé, Rohingya dóngor dhahaiyé buli, ítara tui yián ettór dóngor ói giyé de, hoóde añáre hoóde endilla dhahaiyé, mitinot dhahaiyé. Hoddúr ore, yar nizor koumottú, nizor koumor ore etekad nái, kaferor ore etekad. Kafer hoóde yiánor ore dolil, nizor koum hoóde yiánor dolil nái, yiánor iman nái. Te endilla zomanar mazé tuñí elóm foriyóre ki faida asé? Foro, foille de asé tuáñr dilor bútore rakó, yián zahér no goríba. Zahér goródde óile tuñí yián loi ki goríba? Tabbi gorí goríba, dalali gorí goríba. Etolla hók no faiti, right no faiti, añára tarár elóm foilleyó no fori. Tuáñr introduction asé nái, beggún zali di félaiyé. Asé de iín beggún zali di félaiyé, hotá yián hoiba. Añára Rohingya koumore zodi aijja muhábbot goittó, right, muhábbot goittó buli oro. Añára Rohingya koum hozon asé, dóitto hozai ítare, hoitó hozai, Rohingya koum hodún asé, híyan ekkán gorí Min Aung Hlaing ore hoitó hozai. Hoi faribó né? Toi, endilla beder billa. Te añárattú taré kiyólla mana forer? Añárar dec añárare genocide goijjé, añárar dec añárattú alok ówa foribó de. Añárar hotá loi añárar decor mazé hókumot gorí faille goríbo, ar noóile hókumot no goríbo, bas tará añára no mani héen goijjum de. Borma alok, Arkan alok. Bormar mazé zeén goríbo gorók goi tará. Rohingya hoó de íba Arkanot táiran sa, bas fúrai giyé goi. Añára Bormattú no zaiyum. Yíanor uore beggúne tawajju di, itminanor sáñte buzí, onora híinor uore amol goró, Mog Bormá loiyóre zas tuáñra ki goró, hítara zendila hoór, híinor mazé juab di zodi faró de óile, tui Ruáingar bútore ódde. Ar dalalor bútore, tabber bútore boni zaiba goi ódde. Cék Burhán sábe añárar komandar hotá saiccí de hían, onora dhoóñr óiye, beggúa foóñsa diye, añárar bútore añára gom nái, hén buzódde no niya. Aññí duniyair mazé beggún insanore de asé, beggúnore mafi saiyí de héçe bútore, Ruáingga koumottún endilla ettefak aññí duniyair mazé honikka no dekí, imandar honikka no dekí. Kessú manúic háraf ónor duara fura koumor uore ki aiyé de, bodnam ókkol ódde. Hétolla tuáñra onora beggúnore Ruáingga koum no hoiyó. Eçé guruf bátor mazé guruf de héçe bicí bicí munafek ókkol bicí, cáicta munafek ókkol bicí bicí asé. Toi iín onora saiyóre abas diyó. Ar añára onora hodún Romzane hoiye kessú kessú thiañ di diriya. Iín honó thiañ no báiyain. Eçé añára Ruáingattún endilla asé de komiti, alhamdulillah, mace házar házar dedde endilla asé. Mace 1000 riyal dedde endilla manúic asé. Te alhamdulillah, taralla buli óre beggúne dua goró. Ar beggúne de asé, Allar rastar mazé dhálibolla beggúne mehénnot goró. Kucíc goró, kucíc zodi no goró de óile no faribá. Ar dúha de de maincé honódin sódka hérat gorí no fare. Yíane kéyal goríba. Magi há de maincé yó sódka hérat gorí no fare. Zedún foicá óuk goi. Yíane kéyal goijjó. Te hétolla añárar koum bout kisimor ói giyé goi. Inor mazé perecani óiyore ki faida asé? Honó perecani ówa no foribó. Toi iín añárar báiyain de bout dhilla fikir goríyore oinno oinno de asé, tarár baf loiyore górot zait fare. Ó, eçé hodún hotá asé uá. Honókka de ham goijjé niya, ó Allah, Ruáingga koumottú honókka de ham óiye, ó bái hoó de añáre eto bosór hon duk gorí de hoó de yíanolla, yíanolla kobul goijjí de hoó de yáttu ya. Endilla manúic asé uá. Te hétolla hoóidde, íinolla onoráttu fikir gorá no foribó. Zítara buzér, hítara buzí farer, nizam mari táibo. Íin edún thanathani gorá no foribó. Te arekkán hotá hoitó somot de uán báiyain. Rifujir mazé onora fuaindóre Mog fonná foror, ebba azadit fori giyói goi. Tuáñrare tará jenosaid goijjé, tuáñra tarár fonná foror. Ebbere fuaindóre e mukór mazé sóna háddi, mona háddi, Mogor de asé dizain tizain loi, suddigga suddir munafekor duyusur fuain ókkol. Aró ceer gorédde, "Dadu pe dadu me do paino me." Suddigga suddir beimanor fuain. Córom no lager? Gairot nái, begairotor fuain, tuáñrar jenosaid goijjé de. Suddigga suddir begairotor fuain ókkol. Bormis foredde, beiman ókkol. Tuáñrare híin hoóidde, híinor duara añárar nuksan. Tuáñra rait no faite, hók no faite, eçé honó elóm foijjé de beggún bekar. Zomin híyan Ruáingar. Ruáinga hoó de íba Ruáingar táiran sa. Arkanor táiran sa Ruáinga. Bodmaici no goijjó ar. Beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Hátiyar dóribolla kucíc no goró de, modot no goró de, tuáñra Ruáingar bútore no. E maiyafuwa zodi ze manúice gurufot tuille, hé manúice híbar egana gustíre foóñsa dibolla zodi oro gurufot ma tuilto, manúic íbaye hoitó de hondilla, íba folana farar, folanar zi, folanar beçi, íba fuain edún asé, fuain eto zon asé, folanar nam folana. Zodi onora meherbani gorí, guruf mazé yián sári diyé, ze honó ki fadde óile fálana maiyafua yiáñt asé, yiántu loi zaibo báiya. Hotá yián hoitó de. Ibá uggúa besa kinar lain goríbolla buli oró torika banail né na haçe uwá. Rohingya koume de ehón miçir bútore ki ór, fanir bútore ki ór, faáror bútore ki ór, beggún hóbor ókkol zane. Toi eçé haçai no farer, besa kina haçai no farer, dúkabas ókkole. Yián loi no farer dúa. Ar noóile bout dile nelaito. Assalamu alaikum.